Halo teman-teman, jumpa lagi bersama saya. Sekarang saya berada di tempat mengintai, tidak terlalu jauh dari sisi kebun. Di sana kebun. Tadi setelah kita cek kebun, ternyata ada bekasnya lagi teman-teman. Bekas hama monyet yang memakan tanaman kita. Mungkin saat ini belum terlalu jauh larinya dari sekitar ini. Kebetulan juga di tempat ini ada kayu yang sedang berbuah. Kalau di sini namanya kayu ara teman-teman. Kita coba menunggu di pokok kayu ini. Atau yang satu ini. Ikuti kegiatan saya teman-teman.
burung punai teman-teman. Ini dia. Udah sore teman-teman, udah sepi.
Ada burung belatuk teman-teman, punggung sana. Ngeset teman-teman. Jauh sekali jaraknya. Hanya berguguran bulunya saja teman-teman. Jadi tidak mati. Sore teman-teman. Pukul 17.05 sore. Ini bekas yang baru tadi teman-teman. Dicabutnya. Yang kita intai monyet, tapi yang kita dapat ini saja teman-teman. Burung punai 2 ekor. Oke teman-teman, videonya sampai di sini. Terima kasih sudah menonton. Sampai jumpa lagi.